Oyo noyo Zaire Janga, na abanto aretire nabasani baye, bakomoretera chibesa ache gokonya abanto baye. Aye onye twancheti Zaire, onye twancheti bageni aba bachire, Naende obange omokutano obo origie baria bwanchete bagocha ase omokutano oyio, gose baria bamete bande, ekiagera aba bachire nabasani bago. Onye mbari basani bago, aye banga abago, oteebie ago, naye orangerie, naintwe ntocha, kera inche tingocha ase gete, inche ng'ache gocha ase chibesa chigokwana, inche tingocha bosa igo, gose baria bamete bande. So onde bwensi ogocha ase emekutano buna eye, Ntaete obeke obogu bwao ng'aki omokutano oyo noyo ochanda, abageni bachire nabang'o? Na ebesa baretire neyabo. Togocha kwomana ase ang'ana naretire ebesa yane ase omokutano, ochake kong'omani, inche ntige ekiagera ebesa neyane nki okorera. Gose bana baminto bane, ere buya gose ere bobe? Ere buya gose ere bobe? Oyio ogocha akore okokima ne ichungwa, nere oyio moakere chinkobi ke. Okay, okomoakera chinkobi orikire, naroche. Oyio akore okokima ne ichungwa. DJ ipatie mziki kwanza hiyo ndege ila.